Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенттӕ фембӕлдӕн арӕзт ӕрцыд хатдзӕгтӕ. Нӕ бӕстӕйӕн йӕ историон ном раздахӕн ацы фарсты фӕдыл Знауыры районы цӕрджыты хъуыды. Популярондӕр професситӕй сӕ иу абон нысан цӕуы таксисты ӕппӕтдунеон бон. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн сфидар сты ӕмцӕдисон ахастытӕ, банысан ӕрцыд президент Тыбылты Леонид ӕмӕ Владимир Путинӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Дыууӕ бӕстӕты лидерты хсӕн ныхас цыд къорд актуалон фарсты фӕдыл. Абон ма нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг рауӕрӕхгонд интервью радта уӕрӕсейаг телеканал Вести-24-йӕн. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Дыууӕ бӕстӕты президенты фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд дыууӕварсон ахастыты абон ӕмӕ фидӕныл. Фыццаг рады та нӕ республикӕйы социалон-экономикон къабазы райрӕзт ӕмӕ президентон ӕвзӕрстыты фӕдыл. Дзырд ма цыд Фӕскавказы регионы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныныл дӕр. Важнейшее внутриполитическое событие – выборы президента в начале апреля. Желаю вам удачи, надеюсь, что все пройдет в рамках действующей Конституции при соблюдении законов Южной Осетии и в конечном итоге создать новые благоприятные условия для развития. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕсфидар сты ӕцӕгӕйдӕр ӕмцӕдисон ахастытӕ, банысан кодта Кремлы Владимир Путин. Между Россией и Южной Осетией сложились поистине союзнические отношения. Мы развиваем наши отношения на базе, на основе базового нашего договора и подписаны еще документы по секторальным направлениям. В целом все реализуется. Конечно, конечно, всегда в такой большой работе есть и вопросы, которые требуют особого внимания с нашей стороны. Фембӕлды рӕстӕджы ма президент Тыбылты Леонид банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм фембӕлдтытӕ систы ӕрвылазон ӕмӕ традицион. За эти 2 года проведена большая успешная работа по реализации договора. Он наполнен новыми соглашениями. Многие из них уже действуют, работают. И знаете, Владимир Владимирович, эти соглашения и договоренности – это не просто какое-то предметное направление, а это безопасность, уверенность в завтрашнем дне, продолжение работы по социально-экономическому развитию страны. Фондз азы куысты хатдзӕгты фӕдыл дзургӕ Тыбылты Леонид банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы стыр ӕххуысы фӕрцы Хуссар Ирыстон цӕуы размӕ. Часто вспоминаю, Владимир Владимирович, нашу первую встречу, и когда я еще начал вот работать, не помню, месяц работал, и картину, которую я обрисовал, положение дел в Южной Осетии, конечно, это было мрачной картиной. По прошествии 5 лет, подводя итоги работы, я ответственно могу сказать, что при той полномасштабной помощи, которая была оказана Российской Федерацией, сегодня Южная Осетия изменилась. Тыбылты Леонид ма йӕ хъуыды аздӕхта, зӕгъгӕ, бирӕ программӕтӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы ӕнкъардӕуы Уӕрӕсейы коллегӕтимӕ ӕмгуысткӕнынады фӕстиуджытӕ, уыдон нымӕцы инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы дӕр. Мы сегодня можем говорить уже о сотнях метров построенных зданий. Мы можем говорить о новых дорогах, которые появились в республике. Объекты социального назначения. Город Цхинвал, столица республики, другие населенные пункты, районные центры республики, они преобразились. Народ уже по-другому смотрит на жизнь, а наше взаимодействие и сотрудничество с коллегами из России, с соответствующими специалистами в сфере реализации многих программ, в том числе и инвестиционной программе, дают ощутимый результат. Уӕрӕсейы лидер дӕр загъта йӕ хъуыдытӕ, зӕгъгӕ, ӕдасдзинад ӕмӕ хъахъхъӕнынад фӕбӕрзонддӕр кӕныны ӕмрӕнхъ сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы экономикӕйы райрӕзт ӕмӕ адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фарстытӕм. Но в целом мы довольны тем, что ситуация в вашей стране стабилизируется, стабилизировалась, можно сказать, наряду с вопросами безопасности, повышения обороноспособности. Конечно, на повестке дня прежде всего вопросы социально-экономического характера, повышения жизненного уровня людей. Думаю, что главным образом мы на этом с вами сегодня и сосредоточим внимание в ходе нашей беседы. Тыбылты Леонид Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путинӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕппӕт ацы азты Хуссар Ирыстонӕн йӕ ӕххуысы тыххӕй. Сегодня я могу уверенно сказать, что вся помощь, она шла в Южную Осетию, и она находила всегда своего адресата. Это, я считаю, очень важно и всегда считал первичным в своей работе. Огромное вам спасибо, вам здоровья, процветания Великой России. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ма абон интервью радта уӕрӕсейаг федералон телеканал Россия-24-йӕн. Эфиры уазӕджы фарстытӕн дзуапп дӕтгӕйӕ ӕрдзырдта, йӕ уӕрӕсейаг коллегӕимӕ цӕуыл бадзырдтой, уыдӕттыл. Фыццаг рады дӕр нӕ республикӕйы гарзджын тыхты хицӕн дӕлхӕйтты Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады дӕлхӕйтты скондмӕ бацӕуыны фӕдыл. Ацы фарсты фӕдыл бафыст ӕрцӕудзӕн уӕлӕмхас бадзырд дӕр. Вооруженные силы Российской Федерации не просто входить. Здесь речь идет о том, что отдельные военнослужащие из подразделений вооруженных сил Республики Южная Осетия будут приниматься в состав вооруженных сил Российской Федерации по тем правилам, которые существуют в Министерстве обороны Российской Федерации. Поэтапно будет повышаться и заработная плата, и материально-техническое обеспечение будет улучшаться. Алӕвӕрд уадзӕг ма нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы бафарста нӕ республикӕйы ӕвзӕрстыты агъоммӕйы уавӕры тыххӕй дӕр. Сегодня есть отдельные, конечно, моменты, на которые мы обратили внимание во время нашей встречи с президентом Российской Федерации. И опять-таки мы отметили, что каждый гражданин республики, это будет действующий президент или другие кандидаты, или рядовые граждане, они должны соблюдать закон, никому не позволено переступить закон, и, естественно, соблюдая его, мы должны активно принять участие в выборах. Комкоммӕ эфиры рӕстӕджы дзырд цыд дыууӕварсон ахастытӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны дарддӕры райрӕзты ахсджиаг фарстаты фӕдыл. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Ӕрӕввахс кӕны нӕ бӕстӕйӕн йӕ историон ном раздахыны тыххӕй референдум ауадзыны бон, ӕмӕ йӕм не мбӕстӕгтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕнӕрхъӕцӕй. Ацы фарст цымыдисдзинад ӕвзӕрын кӕны районты цӕрджытӕм дӕр, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Аленӕ. Фарастӕм апрелы не мбӕстӕгтӕ хайад исдзысты ӕрмӕст президент равзарыны хъуыддаджы нӕ, фӕлӕ ма хъӕлӕс кӕндзысты нӕ бӕстӕйӕн йӕ историон ном раздахыны фӕдыл референдумы дӕр. Ацы фарсты фӕдыл тӕрхон ӕмӕ дзырд цӕуы нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Фарсты фӕдыл сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕ загътой Знауыры районы цӕрджытӕ дӕр. Окончательно назвать свою родину уже, раз мы потомки Алан, надо назвать уже и государством Алания. На сегодняшний день, если такая возможность есть, надо всем, я призываю всех осетин, чтобы могли вот вынести свое как бы, мнение, сказать так, референдум для того, чтобы личное мнение выразить. И надеюсь, наши соотечественники с ответственностью подойдут к этому вопросу. Так что я призываю всех, на самом деле, прийти на референдум и проголосовать за то, чтобы наше государство имело историческое название Алания. Каждый человек, наверное, в душе думает о своем будущем и о будущем своих детей. Я думаю, что в будущем, определив сегодня государство окончательно с названием Алания, наши потомки будут уже в стабильном государстве жить, и как-то как бы, душа за них будет спокойнее. Чтобы не было больше войны, чтобы как-то иметь какое-то определенное будущее. Государство Алания, это звучит красиво. Ирон адӕм, рагӕй фӕстӕмӕ зындгонд стӕм куыд алантӕ. Аланты фӕдонтӕ, хъӕбатыр, фидар адӕм. Мӕ ныр куыд кӕсӕм, афтӕмӕй ӕндӕр бӕстӕты фӕнды, цӕмӕй нын аланты ном айсой, байсой сӕхицӕн, сӕхиуыл ӕрфыссой. Мӕ уый махӕн у тынг зын. Мах райгонд стӕм нӕ хицауадӕй, фӕндон кӕй рахастой референдумы Аланты паддзахад кӕй хъуамӕ суӕм, референдуммӕ кӕй рахастой уыцы фӕндон, уый нын у тынг ӕхсызгон. Разы стӕм, цӕмӕй хуыйнӕм Аланты паддзахад. Мах алчидӕр хъуамӕ бацӕуа ӕмӕ схъӕлӕс кӕна референдумы тыххӕй, чи куыд хъуыды кӕны, афтӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны номы ӕмрӕнхъмӕ дыккаг ӕмбарнон паддзахад Алани райсынмӕ бӕллынц бирӕтӕ. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, иуӕй-иу хатт дам бӕллицтӕ дӕр сыххӕст вӕййынц. С детства я всегда задумывалась над тем, что почему мы до сих пор потеряли такое красивое название нашей страны, как Алания. Ведь недаром посмотрите на современную молодежь. Мне кажется, не я одна наблюдаю тенденцию, что чуть ли не поголовно все начали называть не только своих сыновей аланами, но и своих девочек аланками. Все-таки это, наверное, зов крови и зов наших предков, а может, и генетика играет свое начало в этом. И я в предвкушении того, когда наконец-то состоится референдум и будет принято это решение, и в нашей стране будет возвращено свое историческое название, и от этого я предчувствую предвкушение ликования. Тынг зӕрдиагӕй фембӕлдыстӕм референдум кӕй уадзынц одновременно ӕвзӕрстытимӕ. Хӕуыл тынг зӕрдиагӕй фембӕлдыстӕм мах. Стӕй ма ноджы хсызгондӕр уыди уый, ӕмӕ йӕм кӕй бафтыдтой Государство Алания. Уый нын уӕлдай ӕхсызгондӕр уыди, уымӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ, нӕ историяйы ирӕттӕ уыдысты Государство Алания, ӕмӕ йӕ алчидӕр зоны. Амӕй фӕстӕмӕ йӕ историкон ном райсджын Ирыстон Мавзели куыд паддзахад Алания. Цӕгат Ир дӕр Алания сӕхи схуыдтой, мӕ тынг раст бакодтой. Мӕ мах абон куы нӕ саразӕм уыцы хъуыддаг, уӕд нӕ сыхӕгтӕ, Цӕгат Иры сыхӕгтӕ тынг архайынц, цӕмӕй уыдон айсой уыцы ном, ӕмӕ сӕм афтӕмӕй не мбӕлы, никуы сӕм не мбӕлы, уыдонмӕ никуы сӕ нӕ хъӕуы уыцы хъуыддаг, афтӕмӕй кӕнынц. Мӕ мах та Аланты фӕдонтӕ стӕм мӕ мах та абоны онг нӕ сархайдтам. Мӕ уый тыххӕй стыр бузныг нӕ президентӕн, кӕй йӕ рахаста ацы указ кӕй сарӕзта мӕ ӕвзӕрстытимӕ иумӕ референдум дӕр кӕй уыдзӕни. Референдум ауадзын ӕмӕ уый фӕстиуджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц не мбӕстӕгтӕ се ппӕт дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр махмӕ ӕмӕ не мдугонтӕм ӕрхаудта ахӕм стыр историон ӕмӕ бӕрнон хъуыддаджы хайад райсын. Уый фӕдыл нӕ адӕм фарастӕм апрелы цы барвӕнд уынаффӕ рахӕссой, цы ном равзарой ӕмӕ йӕ Конституцийы бафидар кӕной, уыимӕ ӕнустӕм баст уыдзӕнис нӕ райгуырӕн бӕстӕйы кадджын ном. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Куыстытӕ конд ӕрцыдысты афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй. Убиаты хъӕуы трансформаторон дӕлстанц арӕзт кӕй ӕрцыд, уый фадат ратдзӕнис ӕрмӕст районы цӕрджыты электроэнергийӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ сифтонг кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма фӕкъаддӕр уыдзысты электроны хӕххытыл аваритӕ дӕр. Ӕввахс бонты станцӕ кусын райдайдзӕн ӕппӕт хъомысадӕй. Ӕмӕ аразджытӕн ныронг саразын цы бантыст, уый бынаты федта науӕдзхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Знауыр районы Убиаты хъӕуы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц трансформаторон дӕлстанц саразыны куыстытӕ. Ацы станцийы арӕзтад ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕппӕт район дӕр электроэнергийӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ифтонг кӕнынӕн. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы кусджытӕ сӕ куыст бакодтой афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй. Трансформаторон подстанцӕ сӕвӕрӕн у вазыгджын процесс. Энергетиктӕн сӕ куыст къуылымпы кодта мӕгуырау боныгъӕд дӕр. Ахӕм станцитӕ фылдӕр арӕзт цӕуынц хъӕууон бынӕтты. По поручению президента нашей республики ведем строительство подстанции 35 на 10 киловольт. Это то есть 35, подстанция 35 тысяч киловольт. Необходимость строительства этой подстанции возникла в связи с тем, что линия, питающая села Знаурского района до села Вубиат, находились на одной линии, питающей линии, которая идет с подстанции, находящейся в райцентре Знаур. Протяженность этой линии порядка 30 километров. Портал сӕвӕрын ӕмӕ ныффидар кӕныны фӕстӕ йӕ корпусыл ӕвӕрд ӕрцӕуы бӕрзонд вольтон аппаратурӕ. Йӕ монтажы фӕстӕ фӕйнӕрдӕм уагъд ӕрцӕуынц электроэнергийы хызӕгтӕ. Ныры онг цы сӕйраг хахх кусы, уый электроэнерги лӕвӕрдта фӕндзай хъӕумӕ, ӕмӕ Льюиско авари куы ӕрцыд, уӕд-иу хахх ӕнӕмӕнгӕй ахицӕн ӕмӕ-иу ӕппӕт хъӕутӕ дӕр баззадысты ӕнӕрухсӕй. С вводом в строй вот этой подстанции, значит, эту линию мы поделим на несколько частей, и уже, значит, при отключении линии какой-либо из этих линий, то, значит, не будет обесточиваться уже полностью вот эти села, будет какой-то конкретный участок. И намного улучшится и напряжение в населенных пунктах, и меньше будет аварий, естественно. Гӕбӕраты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, станцӕ ацы къуыри скусын кӕндзысты ӕмӕ бабӕрӕг кӕндзысты, куыд кусы, уый. Ног къуыри та станцӕ кусын райдаудзӕн ӕппӕт хъомысадӕй. Ацы дӕлстанц саразыны фӕстиуӕгӕн районы хъӕуты фӕхуыздӕр уыдзӕн электроэнергийы гъӕд ӕмӕ хорзырдӕм бандавдзӕн электроны хӕххытыл къаддӕр аваритӕ цӕуынӕн. Гӕззаты Еленӕ Харебаты Арнольд информацион рауагъдабон. Адӕмы бынатмӕ ӕдасӕй фӕхӕццӕ кӕнын. Ахӕм бӕрнон куыстыл хӕст сты не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ. Уыдон кусынц таксисттӕй ӕмӕ сӕумӕрайсомӕй ӕрдӕгӕхсӕвмӕ цӕрджыты фӕхӕццӕ кӕнынц нӕ республикӕйы алы къуымтӕм. Абон нысан цӕуы таксистты ӕппӕтдунеон бон ӕмӕ ацы профессийыл хӕст адӕмӕн мах дӕр зӕрдӕбын арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕимӕ. Таксисттӕ ӕппӕт дунейон бон нысан кӕнын райдыдтой Английы. 1907 азы дыууындыккӕгӕм мартъийы. Уӕд Лондоны фыццаг хатт фӕзынд автомобиль ӕд нымайӕнтӕ таксимертимӕ. Уымӕ гӕсгӕ равзӕрд ацы профессийыл хаст адӕмы ном дӕр таксисттӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕрмагонд транспорт хонын райдыдтой такси. Ныры рӕстӕджы Цхинвалы ис бирӕ таксисттӕ, кӕцытӕ разы сты, 70-80 сомыл дӕр бӕлццоны нӕ горӕты цыфӕнды къуыммӕ дӕр фӕхӕццӕ кӕнын. Уыдонӕй сӕ иутӕ цардӕн фӕрӕзтӕ амал кӕнынц Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ Цӕгат Кавказы регионтӕн адӕм ӕмӕ уӕзтӕ ласынӕй. Икъаты Иракъли у зӕронд таксисттӕ кӕй хонынц, уыдонӕй сӕ иу. Уый ацы куыст кӕны дыууын азӕй фылдӕр. Мӕллӕуттӕн ацы куыстыл уартӕ 90 азы. 90 азӕй фӕстӕмӕ лӕгвӕдӕсы сарӕзтаид хӕсты алцыдӕр. Уӕд машинӕтӕ нӕ уыди, уыйас цалдӕр такси уыдыстӕм, зӕронд таксисттӕ. Базе фыццаг уӕлӕ геройы лӕууыдыстӕм остановка, стӕй универмагы цур. Хицӕн таксисттӕн ныры рӕстӕджы конкуренци аразынц сӕрмагонд фирмӕтӕ. Уыдонмӕ фӕдзурӕн ис телефонӕй, ӕмӕ дӕ кӕцыфӕнды районмӕ дӕр ӕдыхстӕй ӕмӕ рӕстӕгыл сӕмбӕлын кӕндзысты бынатыл. Уый не мбӕстӕгтӕн бирӕтӕн уӕлӕмхас куыстмызд, сӕ сӕйраг куысты график нӕ фехалгӕйӕ. Иу ахӕм фирмӕ бакодта не мбӕстаг Габуты Ирма дӕр. Уый йӕ куыст кӕны хӕдзарӕй, йӕхӕдӕг у директор дӕр ӕмӕ диспетчер дӕр, ӕмӕ боны дӕргъы райсы фӕндзай заказы онг. Московская 59 дала двухэтажный корпус, это Московский улица, Ага, хорошо. Абон таксисттӕ ӕппӕт дунейон бон кӕй уой, нӕ таксисттӕй бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой, ӕмӕ сын ӕхсызгон уыд, сӕ профессионалон бӕрӕгбоны тыххӕй куы базыдтой, уӕд. Один таксиста абон ӕз зонгӕ дӕр нӕ кодтон, ме хъусӕлӕнӕй зӕгъон, хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтон. Один таксиста исӕуи хъусгӕ дӕр нӕ вӕййы кусынмӕ. Иумӕйагӕй сисгӕ таксисты професси у бӕрнон куыст. Бӕлццоны ӕдасдзинады тыххӕй уый хӕссы бӕрндзинад ӕмӕ йӕ бынатмӕ дӕр хъуамӕ фӕхӕццӕ кӕна ӕдасӕй. Уыимӕ адӕм сты алыхуызон характеримӕ ӕмӕ семӕ ахаст дӕр хъуамӕ уа уӕздан ӕмӕ хиуылхӕцгӕ. Кӕд ӕмӕ фӕстаг азты республикӕйы цӕрджытӕ арӕхдӕр фелхӕнынц автомобильтӕ, уӕддӕр абоны бон таксисты куыст у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ӕмӕ махӕй алкӕмӕн дӕр нӕ царды вӕййы ахӕм ситуацитӕ, куы нӕ фӕхъӕуы таксисты лӕггӕдтӕй спайда кӕнын. Телевидениемӕ нӕ феввахс кӕнджыстут. Бузныг. Козаты Дзерассӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Уӕрӕхдӕр кӕны сӕ дунеӕмбарынад, ахуыр кӕнынц нӕ алфӕмблай ӕрдзмӕ цӕрӕгойты хуызтӕ. Чидӕртӕ дзы ам равзары йӕ фидӕны професси дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй исой уӕлӕмхас ахуырад ӕмӕ пайдаимӕ ӕрвитой сӕ сӕрибар рӕстӕг. Уыдоны хъуыды кӕнын, стӕй ӕндӕр ӕвӕрццаг миниуджытыл цайдагъ кӕнынц сӕ ахуыргӕнджытӕ. Сывӕллӕтты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны бирӕ алыхуызон кружоктӕ ис. Ам алы хъомылгӕнинагӕн дӕр йӕ бон у ӕмӕ равзара йӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ йӕ цы хъуыддагы архайын фӕнды, уый. Галуанмӕ сывӕллӕтты исынц ӕртӕаздзыдӕй ӕвддӕсазмӕйы онг. Ам цы бирӕ кружоктӕ ис, уыдонӕй сӕ иуы сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц пластилинӕй алыхуызон фигурӕтӕ аразын. Пластилинӕй архайын сывӕллӕттӕн хӕссы уды хцондзинад, алыхуызон халдихтӕ аразгӕйӕ, уыдон уӕрӕхдӕр кӕнынц сӕ фантази ӕмӕ дунеӕмбарынад. Ахуыр кӕнынц нӕ алфамблай ӕрдзы хуызтӕ ӕмӕ цӕрӕгойты миниуджытӕ, цайдагъ кӕнынц хъуыды кӕнын. Это у меня первая группа. Ну, они смешанные по возрасту. Есть у меня еще поменьше, есть побольше. У нас техника разная. Мы делаем картины из пластилина, делаем скульптуры и поделки с новичками. Вот эти мои картины, а вот эти они сделали дети сами. Ну, конечно, я им помогала, так как они еще не знают технику. Я верю, что в будущем они станут скульпторами, либо художниками. Сфӕлдыстадон галуаны ахуыргӕнджыты хӕс у сывӕллӕттӕн ӕрмӕст исты фигурӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ аразын сахуыр кӕнын нӕ, фӕлӕ ма сӕ хъуыды кӕныныл фӕцайдагъ кӕнын дӕр. Уымӕй уӕлдай алы хъомылгӕнинагӕн дӕр сӕрмагонд ахаст равдисын ӕмӕ уыимӕ иумиаг ӕвзаг ссарын йӕ къухы ӕфты сывӕллӕтты ацы дӕсныйадыл ахуыргӕнӕг Хъотайты Иринӕйӕн. Сначала берется маленький кусочек и делается шарик, да? Потом делаем колбаску из этого шарика. Вот так. У нас получится роза. Я тоже так могу. Можешь? Молодец. Дыккаг азы нӕ ахуыргӕнӕг нын ахуыр кӕны, амоны нын. Тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ ам. Нывтӕ-иу аразӕм, скульптурӕтӕ, цы нӕ фӕнды, уый нӕ бон саразын. Вӕййы нын йӕхӕдӕг дӕр зӕгъы, цы саразӕм. Тынг добрый ахуыргӕнӕг нын и. Цӕмӕй рауӕрӕхдӕр кӕной сӕ темӕтӕ, уый тыххӕй пайда кӕнынц алыхуызон тематикон куыстытӕй. Афтӕмӕй цадӕггай ахуыры фыццаг азӕй фӕстӕмӕ ахуыргӕнӕг къахдзӕфӕй-къахдзӕфмӕ сывӕллӕттӕн амоны ацы хъуыддаджы сусӕгдзинӕдтӕ. Афтӕмӕй дыууӕ-ӕртӕ азмӕ рабӕрӕг кӕнынц иуыл курдиатджындӕр ӕмӕ дарддӕр ацы хъуыддагмӕ чи цымыдис кӕны, уыцы сывӕллӕтты. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныртыккӕгӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд, ӕхсӕвы иу градус уазал. Ивгӕ цӕст уыдзӕнис Дзауы районы, рауардзӕнис чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фараст, ӕхсӕвы авд градусы. Ивгӕ цӕст уыдзӕнис Къуайсайы. Уардзӕн къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй хсӕз, ӕхсӕвы ӕртӕ градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ цӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ, ӕхсӕвы дыууӕ градусы уазал. Ивгӕ цӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фараст, ӕхсӕвы ӕхсӕз градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕнон уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Мал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.